La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Aleluya, gloria al nombre del Señor. Tiyaykusunchik wawqi pani, hinalla yupaychananchikpaq Dios Taytanchikta, gloria al Señor. Amén, gloria al Señor. Ñañaykuna, turiykuna, Dios Taytaq sutinpi saludakamuykichik. Amén, gloria al Señor. Huk bendición qamkunawan takiykunapaq. Himno 118 ta ñañay turiy, gloria al Señor. Aleluya. Tayta Diosta yupaychaspa ñañay turiy, gloria al Señor, aleluya. Himno 118, gloria al Señor. Aleluya. Señor Jesusllaymi chaylla kutimunqa, gloria al Señor. Gracias, Taytallay. Gracias, Señor. Señor Jesusllaymi chaylla kutimunqa. Churillankunata huñuykapunanpaq. Iñiqninkunata huqarikunanpaq. Kuyaqnillantapas pusakapunanpaq. Diospa trompetanmi waqaykamullanqa. Atiy voznillanmi qaparikamunqa. Chaymi Señornillay uraykamullanqa. Tukuy atiywanmi rikurikamunqa. Wañuq churinkunam kawsarikamunqa. Kawsaq churinkunam hukman tikrakunqa. Musuq cuerpowanmi. Taytallay, chaynaq 132 tawan ñañaykuna turiykuna. Gloria al Señor, gracias Señor. Dios nillaymi, taytallaymi, sapa punchaw rimariwan. Dios nillaymi, taytallaymi, sapa punchaw rimariwan. Qhipallanta qatinaypaq munasqanta ruranaypaq. Qhipallanta qatinaypaq munasqanta ruranaypaq. Señorllaymi, salvaqllaymi, tuta punchaw waqaychawan. Señorllaymi, salvaqllaymi, tuta punchaw waqaychawan. Intuwaqniy huchamanta, muyuwaqniy supaymanta. Intuwaqniy huchamanta, muyuwaqniy supaymanta. Jesusllaymi, Yayallaymi, Taytaymanta mañapuwan. Jesusllaymi, Yayallaymi, Taytaymanta mañapuwan. Iñiynillay willananpaq, sunqullaypas kawsananpaq. Iñiynillay willananpaq, sunqullaypas kawsananpaq. Allpamanta unanchaqniy, mitumanta ruraykuqniy. Allpamanta unanchaqniy, mitumanta ruraykuqniy. Llakisqapas kusisqapas wiñaypaqmi qatisqayki. Llakisqapas kusisqapas wiñaypaqmi qatisqayki. Jesusllaymi, Yayallaymi, Taytanmanta mañapuwan. Jesusllaymi, Yayallaymi, Taytanmanta mañapuwan. Iñiynillay willananpaq, sunqullaypas kawsananpaq. Iñiynillay willananpaq, sunqullaypas kawsananpaq. Allpamanta unanchaqniy, mitumanta ruraykuqniy. Allpamanta unanchaqniy, mitumanta ruraykuqniy. Llakisqapas kusisqapas wiñaypaqmi qatisqayki. Llakisqapas kusisqapas wiñaypaqmi qatisqayki. Gloria al Señor, aleluya. Gracias Taytallay, ñuqawan kaykamalla ñañaykuna, turiykuna, hermanonchik ñawpaqman pusawasun. Gloria al Señor. Gloria al nombre del Señor. Amén. Hatarisunchik wawqi pani. Inaya yupaychananchikpaq Dios Taytanchikta. Gloria al Señor. Amén. Huk punchaw decidiykurunchik wawqi pani Cristunchikta hatikuyta. Mana qipaman qawaspa wawqi pani, sino Dios Taytanchikpi ñawinta churaspa. Gloria al nombre del Señor. Amén. Así que alabaykusunchik. Kay alabanza nin hatikuchkani Jesucristuta nispa. Aleluya. Amén. Gloria al Señor. Hatikuchkani Jesucristuta. Hatikuchkani Jesucristuta. Hatikuchkani Jesucristuta. Manam qipaman kutisaq. Huktawan. Hatikuchkani Jesucristuta. Hatikuchkani Jesucristuta. niptin ñuqaqa risaq, manam qipaman kutisaqchu. Cruzpi ñawpaqpi, mundo qipapi, Mundo Calvario, mundo qipapi, Cruzpi ñawpaqpi, mundo qipapi, manam qipaman kutisaqchu. Huchapakuyta saqiruniña, huchapakuyta saqiruniña, huchapakuyta saqiruniña, manam qipaman kutisaqchu. Cristo Jesusmi chuyanchaykuwan, Cristo Jesusmi chuyanchaykuwan, Cristo Jesusmi chuyanchaykuwan, manam qipaman kutisaqchu, manam qipaman kutisaqchu. Aleluya, mana qipaman kutisunchu wawqipani. Sasachapi punchawpipas, unquypi punchawpipa wawqipani inaya. Amén, puntaman risunchik, gloria al nombre del Señor. Amén. Inaya yupaychasun wawqipani chaypi huqari makikita. Aleluya, amén. Yupaychay Dios taytanchikta tukuy sunquykiwan. Gloria al nombre del Señor Cristo kaypim kachkan wawqipani. Gloria al nombre del Señor. Gloria al Señor. Dios tayta saminchawasunchik turiykuna ñañaykuna, amén. Gloria al Señor. Dios tayta saminchawasunchik turiy ñañay. Gloria al Señor. Kusisqachu tarikunchik. Aleluya. Ichapas llakisqa tarikunchik, pero kaypi Diosninchikpa wasinpi kachkanchik. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Yupaychana hora chayaramun, gloria al Señor. Aleluya, gracias Dios nillay, gracias. Gracias kuyakuynikimanta, Señor, gracias. Aleluya, gracias Padre. Gracias, kay wasikipi kasqaykumanta, gracias. Gracias, aleluya. Gracias. Kaypim kachkanki, Señor, kaypim kachkanki. Sapa sunquta qhawaspa kaypim kachkanki. Aleluya, aleluya, Señor ya, Dios nillay. Aleluya, yupaychay ñañay turi yupaychay. Aleluya, aleluya, qammi Dios. Qamqa Dios maskaqmi hamunki, manam runa maskaqchu. Qamqa Dios yupaychaq payman takiqmi hamunki, manam runaman takipuqchu. Qamqa, gloria al Señor, payman asuykuqmi hamunki, manam pimas kaqchu. Y aunque quizás runa masinchik chiqniwaswan, aunque quizás imaynañapas kaswan, pero Diosmi aparamanchik kayman wasinman pay adoranapaq, yupaychanapaq. Aleluya. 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 Aleluya, aleluya. Tukuy sunqumanta. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya. Angelkuna yupaychan payta. Yupaychasunchik ñuqanchikpas. Aleluya, aleluya. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita. Kuyakuyakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takiwan. Kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, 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 aleluya. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, tukuy sunqumanta Churita, yupaychasun Diosta, Churita, Chuya Espirituta, aleluya, Aleluya, aleluya. Tukuy sunqu. Aleluya, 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 aleluya. Yupaychasun Taytata, Yupaychasun Churita, Gloria a Dios. Yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churita, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, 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 aleluya. Diosnillayku, Señorllayku, mayna hatunmi sutikiqa tukuy kay pachapiqa, aleluya. Diosnillayku, Señorllayku, mayna hatunmi sutikiqa tukuy kay pachapiqa, aleluya. Diosnillaymi kallpanchawan, takiynitam payman qispichini. Diosnillaymi kallpanchawan, takiynitam payman qispichini. Warmakunapa siminmanta, ñuñuq wawakunamanta, yupaychakuyta qispichinki, aleluya. Warmakunapa siminmanta, ñuñuq wawakunamanta, yupaychakuyta qispichinki, aleluya. Tukuy sunqu ñañay, tukuy sunqu. Alabayqa paymanmi, gloria Señor anaq pachaman. Gloria Señor, aleluya. Gracias Señor, gracias Taytallay, Diosnillay. Aleluya, kaykamalla ñuqawan turiñallay. Gloria Señor, turinchikyu. Gloria al Señor, aleluya. Inaya chaypi yupaychay wawqipani. Cristunchikmi kaypim kachkan wawqipani, inaya adoray, adoray. Qispichun alabanzayki. Qispichun wawqipani, mayna perfume. Sumaq wawqipani qispichun Dios Taytanchikman. Aleluya, aleluya, Jesús. Mayna sumaqmi qamqa kanki, Jesús. Kuyapayakuq Dios. Salvaqni Dios. Kallpanchaqni Dios. Jesús. Aleluya, inaya adoray. Inaya yupaychay. Aleluya nispa. Jesús ni mayna kay chay ciego Bartimeo. Kachkarqa huk necesidad wawqipani mana atirqachu qawakuyta. Chirkarirqa wawqipani vidanmanta. Chay qawakuy, pero punchaw uyarirurqa Jesucristomanta. Y payqa yakurqa, manan importarqachu wawqipani. Ima nisqankuta. Payqa parirqa nirqa Jesús. Jesús. Uyarimuway Jesús. Atendimuway Jesús. ¿Sabes imarayku qayakurqa? Porque kachkarqa huk necesidad vidanpi. Kachkarqa huk necesidad vidanpi wawqipani. Y Cristo uyarirqa. Cristo wawqipani uyariyta munan qayakusqaykita. Cristo munan wawqipani kuykita uyariyta. Aleluya. Aleluya. Cristonchikqa manam uyarinqachu wawqipani. Si qam kachkanki, simiyki wichqayarasqa. Kichay simikita. Iniy Jesús uyarimuway. Jesús atendimuway. Aleluya. Gracias Señor, aleluya. Aleluya. Gloria al nombre del Señor. Tiyaykusunchik un ratucha wawqipani, un ratuchaya. Aleluya. Gloria al nombre del Señor. Amén. Gloria al nombre de Jesucristo. Amén. Imayna wawqipani, Dios taytanchikmi wawqipani. Amén. Sumaq, sumaq. Gloria al nombre del Señor. Manam intindinchikchu. Gloria al Señor. ¿Sabes maypi wawqipani hawanchik o intindinchik chayta? Cuando yaykunchik Dios taytanchikpa presencianman wawqipani y mana merecinchikchu. Gloria al nombre del Señor. Y umayman hamun, amén. Qipa vidaypi wawqipani mayna kasqaypi ñuqa, gloria al nombre del Señor, ima ñuqa wawqipani kachkarani mana Dios taytanchikta riqsispa. Imayna rimachkarani o wawqipani imayna chay ciego nirqa, amén, qayakurqa Cristota porque kachkarqa vidanpi huk necesidad, hatun necesidad. Pim purinman wawqipani kay pachapi mana hawakuspa, sasan wawqipani. Chayna huk punchaw ñuqanchikpas qampas y ñuqapa wawqipani kachkaranchik kay mundupi. Amén. Gloria al nombre del Señor. Wichispa kay huchaman, kaypi wakman wawqipani. Hay veces manam intindispa imarayku hamurqa yapa chay sasachakuykuna, gloria al Señor. Ñuqa uchuychaymanta wawqipaniyay manam riqsiranichu Dios taytanchikta. Amén. Desde los 8 años, wawqipani, ñuqa hamurani kay Limaman papaywan, gloria al Señor. Amén. Kaypi, amén, yacharani, gloria al Señor. Amén. kawsarani, amén, tiyaykunawan, papaywan. Y kaypi wawqi pani, amén, imayna wawachakunata tapunku, amén, si, amén, si pay hispispa o hatun kaspa imata munan kayta. Y jamás wawqi pani nunca huk wawa nisunki ñuqa huk punchaw kayta, amén, munani kayta huk delincuente, huk tomakuq runa, huk chinkaq runa, gloria al Señor. Amén, ñuqa, amén, chayta respondispa ñuqa siempre nirani, amén, ñuqa kayta munani kayta, pero manan nunca wawqi pani mana allinkunata lluqsirqachu simiymanta. Pero wawqi pani mana Dios taytanchikta riqsispa, si manam kanchu huk papá, huk mamá wasinchikpi wawqi pani apawananchikpaq Dios taytanchikpa wasinman, amén, muchas veces chinkanchik, kawsanchik wawqi pani, amén, gloria al Señor, saqrapa munayninpi, gloria al Señor. Gloria al nombre del Señor. Chayta, chayna wawqi pani pasaspa, amén. Ya a los 13 años, 14 años, gloria al nombre del Señor. Recién por primera vez wawqi pani probarani chay alcohol nisqan, gloria al Señor. Chayta tomakuspa wawqi pani, amén, hasta colegiopipas kachkarani. Manam riqsiranichu Cristota, mana familiaypi, manam yuyarinichu si tal vez chay tiempopi kachkarqaña, amén, tiyaykuna cristiana. Pero wawqi pani chayna qayarichkarani, gloria al Señor, chinkakuyta wawqi pani. Amén. Y chayna wawqi pani pasarqa tiempo, años. Riqsirurani, amén, hapirurani chay drogakunata, mana allinkunawan, amén, amén, juntakuspay, wawqi pani purispay. Pero huk puncha wawqi pani Dios taytanchik vidaypi hawaspa chay necesidad, huk puncha hamurqa vidayman, gloria al Señor. Manam ñuqa wawqi pani maskaranichu Cristunchiktaqa. Cristunmi, amén, Cristunchik wawqi pani ayparamuwan ñuqata, gloria al Señor, chinkasqa kaspay wawqi pani. Manam entendiranichu wawqi pani imarayku chay momento pasawasqanta, pero Dios taytanchik wawqi pani hawarqa huk hatun necesidad sunqu ukuypi. Chay tiempopi wawqi pani tiyaykuna ya hamuchkaran, amén, hamuchkarqa Dios taytanchikpa wasinman. Maskachkarqaku Dios taytanchikpa wasinpi wawqi pani Dios taytanchikta hayakuspa. Gloria al Señor, ñuqarayku. Porque paykuna wawqi pani hawarqaku imayna ñuqa poco a poco wawqi pani me empezaba a perder. Paykuna testigo karqaku chaymanta. Y hay veces wawqi pani ñuqa chayaspay o no, 11, 12 de la noche, hay veces tía, amén, amén, se estaba arreglando, ¿no? Para el día siguiente. Y cuando una vez vi eso, hermano, chayta hawarurani. Drogasqa, machasqa, chayaruni wawqi pani, tiyay hawaspa, amén, hawawaspa wawqi pani, waqakurun. Gloria al Señor, abrazaruwan wawqi pani, pero manam kanqachu huk sentimiento sunquypi. Manam nanawarqachu wawqi pani. Gloria al nombre del Señor, papaypas wawqi pani, rimapawarqa, pero manam sunquy kuyurqachu. Huk punchaw mi hermano mayor tariwarqa cuartuypi wawqi pani drogakuspa, yapa chay cuarto humo wawqi pani entero humo. Ñuqa sillunpi wawqi pani kachkarani tiyasqa yaykumuru, amén, yaykurqa cuartuyman. Y cuando entró, amén, quebrantakurun wawqi pani, waqakurun, hawawaspa. Pero manam sunquy wawqi pani duro kachkarqa, manam importawarqachu. Sunquy ukuypi ñuqa, amén, nirani, ima importasunki qamta. Gloria al Señor, allintam, allinmi kawsachkani kayna, gloria al nombre del Señor. Amén, manam sunquy wawqi pani kuyurqachu, nanakurqachu wawqi pani. Pero Dios taytanchikpa presencianpi wawqi pani manam kay sunquy wawqi manam kanchu huk rumi sunqu. Manam kanchu wawqi pani chay duro sunqu wawqi pani chay tuta ñuqa wawa hina wawqi pani. Waqakuruni Dios taytanchikpa kimsa horas. Dios taytanchikpa, amén, chay pampapi wawqi pani humillasqa. Porque manam nunca wawqi pani ñuqa munaranichu, amén, kay sentimiento imam pasawasqanta, amén, amén, demostrar, manam, no me gustaba demostrar, hermano, lo que yo pasaba, lo que yo sentía. Sapachayay wawqi panipa, amén, pasarani, aparqani yapa, amén, sasachakuyniyta, yapa nanayniyta wawqi pani. Manam pitapas, amén, cuentarqanichu. Manam karqachu amigo, manam karqachu amiga, manam parqachu pipas wawqi pani sapayay. Gloria al nombre del Señor, pero huk punchaw ima sumaqmi Dios taytanchikpa wawqi pani. Amén, por eso Dios taytanchikpa, amén, gustawan chay de repente, los de repentes de Dios. Cuando uno menos se lo imagina, Dios interviene, hamun Dios taytanchik. Chay tuta wawqi pani huk domingo, ñuqa yuyarini huk domingo. Y tiyay, amén, cuentawan que pay Dios taytanchikpa, amén, espiritun takama wawqi pani sintirqa ayunakuyta tuta, tuta, tutakama, gloria al Señor. Imapaq, porque chay tuta karqa huk batalla, huk guerra espiritual. Ima importante wawqi pani ayuno, oración. Chay tuta wawqi pani mana yuyarinachu allinta, no sé si era 9, 10 de la noche wawqi pani. Ñuqa lluqsichkarani calleman, parquekunaman, amigukunawan drogakunaypaq wawqi pani. Ñuqa lluqsichkarani tiyay amén yaykuchkarqa, amén cuartonman. Tupaspa wawqi pani tapuwarqa, mayman richkanki nispa, kay horas. Yuyakuspa wawqi pani nirani, manam richkani, amén, sinayta rantiq nispa. Ya entonces ñuqaman, amén, ñuqaman apamuwanki, amén, huk sinatapas, amén, niwarqa. Amén, ni, amén, manam, amén, amén, manam niranichu, ¿no? Ya. Rini ya calleman wawqi pani, pero manam rinichu ya, amén, chay cena, amén, rantinaypaq, sino drogakunaypaq ya. Amigukunawan tarikuspay wawqi pani rantikurani, amén, rantiruniku drogakunata y parque, parque wawqi pani rispa, purispa. Tiyakuspa huk rato, amén, fumaspa de nuevo huk parqueman rispa, chayna wawqi pani purichkaraniku. Y huk parqueman chayaspa wawqi pani drogakuchkarqani, tomakuspa. Y chaypi wawqi pani, amén, sayaspay nunca wawqi pani mareado hina, amén, wawqi pani tarikurqani chay momento. Ñuqa tapukurqani imarayku kayna tarikuni nispa, porque drogakuna wawqi pani allinta sayachisunki. Y chayna, amén, ñuqa pensarqani imarayku, amén, kachka, kayna kachkani nispa. Pero chay momento wawqi pani intervenirqa Dios taytanchikpa ikunta wawqi pani ikun uyari, amén, uyarirani chaypi. Ñuqa manam entendirqanichu, manam nunca wawqi pani entendirqanichu iskay o kimsa vez hamurani Dios taytanchikpa wasiman kay Sipuyiniman, pero manam entendiranichu, manam riqsiranichu Dios taytanchikta, manam yacharina, amén, yacharanichu wawqi pani espiritumanta, no sabía que Dios hablaba, hermano. Confundisqa kachkarani chay momento, amigo, amiguykunawan. Y chay voz niwarqa, riy cuartoykiman, wasikiman, tiyaykikuna yanapasunki nispa. Manam entendiranichu, pero wawqi pani chay voz karqa potente, wawqi pani, pero huk kuyakuywan, gloria al nombre del Señor. Y ñuqa wawqi pani rispay cuartoyman, cuartonman wawqi pani rantirurani caldota, aparurani tiyayman, y chay yaykuspa cuartoyman wawqi pani, como nunca wawqi pani, kay sunquy wawqi pani, amén, quebrantakurun. Waqayta munarani, pero wawqi pani allinta sayaspa, manam waqasaqchu nispa nirani, manam waqasaqchu. Huktawan lluqsini cuartoyman bajani wawqi pani, pero chaypi armakurun huk batalla wawqi pani, ñuqa sintirani huk batalla espiritual terrible. Huk manchakuy hamurqa vidayman, y huk punchaw ñuqa uyarirani tiyaymanta, ¿no? Chay nisqanchik, la sangre de Cristo tiene poder nisqan. Y ñuqa wawqi pani yuyarispa chayta wawqi pani nirani, la sangre de Cristo tiene poder, hucha sapa runa kaspa. Pero huktawan Dios taytanchik rimapawarqani, manam sapayaykiqa atinkichu nispa qispi hanayman. Wawqi pani, chay sandaliapi wawqi pani qispiruni tiyaypa cuartonman y chaypi wawqi pani manam atiranañichu wawqi pani, no aguanté, hermano. No soporté la presencia de Dios. Chay momento wawqipani ni bien crucé la puerta, waqakuruni wawqipani. Quebrantakuruni. Tiyaykuna qawaspa chayta wawqipani tapuwan, imam pasaron, imatam ruwarusunki, amén, ruwarusunki. ¿Qué te han hecho? Sorprendisqa wawqipani manchakurunku. Y ñuqa nini, manam entendinichu, huk voz uyarichkani nispa niwarqa, ri wasikiman, qispi nispa, pero manam entendichu, imam chay nirani, no entendía. Y tiyay wawqipani qawawaspay niwarqa, cambiay, amén, cambiayta munanki? ¿Quieres cambiar? Me dijo. Ñuqa wawqipani y ñuqa entendini kunan que kay almanchik wawqipani, que hay una necesidad en nuestra alma y nuestra alma clama a Dios Espiritunchik, mañakun Cristunchikman, Dios Taytanchikman. Hermano, chay momento, amén. Yo no sabía qué responder, pero salió una voz de aquí, hermano, de mi interior. Y nirani, amén, munani cambiayta, munani nirani, waqakuspa wawqipani. Y huktawan qawaspa niwarqa, orakusunchik nispa. Wichqarani ñawiyta, pay orakurun wawqipani, yo no sé imam pasaron. Pero wawqipani, abrí mis ojos y estaba contra una pared, tirado en el piso llorando, hermano. Uchayta wawqipani, amén, confesakuspa Dios Taytanchikta, porque Dios Taytanchikmanta chayta chaskiruni, amén, confesanaykupaq, amén. Uchayta wawqipani chaypi nirin taytay pampachaykuway kaymanta, kaymanta, kaymanta. Y rinripi niwarqa wawqipani huktawan chay voz kimsa hora. Y chaypa wawqipani yo no sé cuántas horas, pero pampapi wawqipani humillasqa kachkarani Dios Taytanchik rimawarqa chaypi. El que se enaltece, dice, será humillado, pero el que se humilla será enaltecido. Yo no entendí, hermano, pero chay tuta Dios Taytanchik humillawachkarqa wawqipani pampapi. Porque karqa orgullo sunquypi wawqipani mana munarqanichu, amén, uchayta riqsiyta. Pero chay momento wawqipani sayaspay viday huk diferente wawqipani. Dios Taytanchik chay, amén, en esa noche, hermano, Dios me hizo ver milagros. Dios Taytanchikpanta atiyninta qawarani wawqipani imayna wichikamurun. Amén, Dios Taytanchikpa espiritun chay cuartupi wawqipani. Llapa tiyaykuna lenguaskunapi rimaspa, gloria al Señor. Ima sumaqmi wawqipani mañakuy, qayakuy Dios Taytanchikta. Años wawqipani pasaron Dios Taytanchik uyarinanpaq. Amén, Dios Tayta, amén, tiyaypa, amén, qayakuyninta. Pero kan un tiempo wawqipani. Kan un tiempo, gloria al Señor. Ñuqayku, ñuqa, amén, yuyarini, amén, uchasapa kaspa wawqipani, guerrata ruwaraniku tiyayta. Gloria al nombre del Señor. Pero ñuqa kunan entendini wawqipani que manam runachu, sino saqra mana allin, gloria al nombre del Señor, pero Dios Taytanchik victoriata wawqipani wasiman qurun. Gloria al nombre del Señor. Ima sumaqmi wawqipani inaya qayakusun Dios Taytanchikman, porque Dios Taytanchikmi wawqipani uyarikun. Amén. Irim, amén. Y habla, gloria al nombre del Señor. Hatarisunchik wawqipani. Y chaypi huqari makikita, gloria al Señor. Manam wawqipani qunqanichu maymanta Dios Taytanchik hurqurumuwan. Ñuqa yachani. Y qampas yachanki wawqipani maylawmanta imamanta Dios Taytanchik hurqurusunki. Y manam en vano wawqipani. Dios Taytanchikqa wawqipani no es en vano, manam en vanochu. Manam equivocarqachu wawqipani Cristunchik. Qanwan kan huk propósito, kachkan huk propósito, huk plan. Y chaypi niy Tayta yanapaykuway. Arí, errormi kan vidaypi. Caracterniypas hukman mana allin. Pero yanapaykuway imayna qillqayki nin, Chuya Santo Espirituyki Tukuykama taytay. Yachachiwanki. Yachachiway allinta purinaypaq. Kay Dios taytayay caminuykipi. Yanapaykuway Jesús. Uyarikuway Jesús ni. Wawaymi chinkasqa kachkan. Mamaymi, papaymi chinkasqa kachkan. Uyarikuway Jesús. Uyarimuway Jesús. Makikita hawachiway. Gloriaykita hawayta munani. Familiaypi. Llaqtamasiykunapi taytay. Aleluya. Aleluya. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi huntaykullawachkan. Chaymi ñuqa yachani. Aleluya. Waqtaykipim kachkan Cristo. Laduykipim kachkan Cristo. Ama dudaychu wawqiypani, ama dudasunchik. Dios taytanchikmanta Cristonchik kaypim kachkan. Laduykipim kachkan. Paymi kay patamusunki. Paymi wawqiypani hasta kunankama kay pata qusunki. Hinaya purinaykipaq, hinaya ichinaykipaq, hinaya hamunaykipaq Dios taytanchikpa wasinman. Aleluya. Kaypi kasqaykita, chaymi ñuqa yachani. Kaypi kasqaykita. Gracias ni Dios taytanchikman wawqiypani. Kunan tuta Dios taytayay rimapaykuyawayku ni. Taytay batallawan hamuruni. Mana intindispa Dios taytayay. Imarayku hamuwan kaykuna, kay mana allinkuna vidayman. Pero qamya kallpanchaykuway palabraykikama. Sirvaykita vidanta usaspa taytay atiywan uncionwan. Rimapaykuyawayku sapakamata. Kallpanchasqa lluqsiyta munaniku kaymanta Jesús. Ama hina kaspayki Dios taytayay. Ama hina kaspayki Jesús. Espirituykiwan qam riqsinki. Imayna hamuraniku kay wasikiman. Qamya rimapaykuyawayku taytay. Wawaykipa sutinpi. Wawaykipa sutinpi mañakamuykiku. Gracias Señor. Gracias Jesús ni wawqiypani, aleluya. Gloria al nombre del Señor, amén. Hasta kaykama ñuqawan wawqiypani. Ñuqapa kay bendición ni, gloria al nombre del Señor. Amén, michiqninchikta, amén. Saqinaypaq, gloria al Señor, ñuqanchikwan, gloria al Señor. Aleluya, alabay wawqiypani Dios taytanchik. Aleluya, gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik, gloria a Dios, aleluya. Tayta Diosninchik saminchasunkichik, ñañallaykuna, turallaykuna. Haykam kusikunchik Diosninchikpa qayllanpi. Kusisqam rikukunchik. Amén. Tayta Diosninchikmi kawsan. Amén. Saludota chaskikuychik Paucar del Sarasara llaqtakunamanta. Amén. Incuyo llaqtakunapim kachkan ñañanchik Lidia esposowan Pastor Antonio. Amén. Lidia, uyarichkan Lidiata yuyachkankichikchu. Amén. Yuyachkankichikchu. Ñañanchik Reina pausapipas esposowan. Amén. Pastor Freddy, gloria a Dios. Hinaspapas Pastor Ananías. Amén. Quilcatalaupi hinaspa Pastor Manuel. Oyololaupi esposantin kay San Pablomanta lluqsirunku pastor, obrero. Amén. Hayk'am kusikunkichik. Amén. Alabay chaynam qampas rinki obraman. Qampas rinki Tayta Diosta kuyaspaqa esposaykiwan. Amén, esposoykiwan. Gloria a Dios. Suma sumaqmi kachkan obra wak llaqtakunapi. Achkallañam asuykamuwan warmikuna hinaspa niwan riqsiykuykiña nispa. Chayaruniku Colta llaqtaman, chaypi huk hermanita, amén, quechuamanta gelatinata rantikuchkasqa. Hinaspa qamchu kanki Esther Castillo ari, mamay qamchu kanki abrazawan, radiollapim uyariyki nispa. Gracias palabramanta nispa. Chaynam kachkan llaqtakunapi kay Gloria al Señor Diosninchikpa obran kay quechuapi. Tayta Dios salvaykuchkan, rimapayachkan, preparachkan Tayta Dios llaqtanta. ¿Sabes imapaqmi preparachkan? Hanaq pachaman ripukunanchikpaq. Aleluya, ripukusunmi hanaq pachata ñañaykuna, amén. Aleluya, chaymi mañakunanchik, gloria a Dios. Aleluya, amén. Kichay hinaspa saludakusunchik, makichaykita uqarichik. Makichaykichikta uqarichik, ñañaykuna, kusikuywan. Chaskikusunchik saludunta. Turinchik Daniel Cruz, amén. Tayta Dios saminchasunki. Gómez Zulca, Santa Vanessa, amén. Tayta imaytaq Vanesita, hamurachu manachu, mana hamurachu. Amén. Imanasqa kunan punchawqa Tayta Diospa punchawninmi. Uyariychik kayta, sichu qamkuna, quechua rimaqkuna, miembroña kankichik, mana domingonpi hamuspaqa manam Santa Cenata tomankichikchu. Amén. Santa Cenataqa tomanchik Tayta Dios kuyaqkuna. Tayta Diospa punchawninmi kay domingo punchaw. Wakinkuna ayunopi karqa suma sumaqllaña, amén. Haykataq ayunopi karqankichik? Gloria a Dios, aleluya. Wakinkunañataq ayunaron pasakun, manam chaynachu. Aswan ganaswanmi cultoman hamuna, servicioman hamuna, amén. Gloria a Dios. Chayta munan saqra, amaña uyarikunanchikta qillqata. Chaynam batallanayki. Kaypi kachkan ayunaqkuna, kaypi kachkanku. Amén. Gloria al Señor. Amén. Eliseo Quispe, Tayta Dios saminchasunki. Ángel Raúl Hilario, Dominga Chino, Arequipa Laumanta, Margarita Hoyos, Teodora Ventura Fernández, Efraín Apari, Olga Sumi, paypas quechuata riman, ñañanchik Olga, amén. Gloria kachun Diosninchikman, hinaspa napaykunchik wak Ayaviri llaqtata Tayta Dios saminchachun quechuapi, amén. Aleluya. Puno lawta, gloria al Señor, wak Moquegua, tukuy lawta Tayta Dios saminchachun ari kay semana, aleluya, ñuqanchik obrapi, amén. Pero kaypim kachkanchik kay presencial nisqanpi, amén. Kusikuywan, Apurímac llaqta, Ayacucho llaqta, Tayta Dios saminchachun llapallan quechua rimaqkunata, hinaspa uqarichun michiqta, amén. Tayta Diospa qillqanmi nin, aleluya, kay chakraqa hatu hatun, amén, pero faltan michiqnin. Amén. Mañakuychik llaqta ninmi, michiqta Tayta Dios uqarinanpaq. Tayta Diosmi uqarin michiqta, amén. Aleluya, faltachkanmi, gloria al Señor. Amén, chaynaya, aleluya. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Nehemías libropi, capítulo 4, Nehemías. Kunanmi qawasunchik, aleluya, waqaychay Tayta Diospa llaqtanta, nispa, nisqanta. Waqaychay Tayta Diospa llaqtanta. Gloria a Jesús. Waqaychananchikmi iglesiata, ñañayku, ñuqanchikpas. Tayta Dios waqaychan, pero ñuqanchikpas, aleluya, Tayta Diosta kasukuspanchikmi ñawpaqman rinanchik. Amén. Nehemías 4, verso 13, 14, ñawinchaykusun llapallanchik. Amén, llapallanchik. Gloria a Jesús. Runasimi rimaqkuna, uyarikuychik Diosninchikpa qillqanta. Kusikuywan uyarikusunchik. Aleluya. Kay Perú llaqtamanta Iglesia San Pablo qamkunata saludaykusunkichik. Saludanchikmi iglesianchik 28 de julio. Gloria a Jesucristo. Amén. Aleluya. Ninmi kaypi, Diosninchik, gloria a Jesús. Llapaykichikñachu. Amén. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Chaymi llapaykichikñachu. Amén. Chaymi murallapa qipanpi tuñisqa lawkunapi hinaspa manaraq pirqa ancha hatarichisqa lawkunapi runakunata ayllun ayllun churarqani espadantintakama, lanzantintakama, hinaspa flechantintakama. Hinaspaymi mancharisqallaña kasqankuta qawarispay llapa kamachiqkunatawan ancha riqsisqa runakunata hinaspa llapa runakunata kaynata nirqani: Ama paykunataqa manchakuychikchu. Diosninchikpa ancha atiyniyuq kasqantayá yuyariychik. Chaynaqa aylluykichik, churikichikkuna, warmiykichik hinaspa wasiykichikrayku peleaychik. Imaninmi? Ama manchakuychikchu paykunata nispa. Chaynaqa aylluykichik, churikichikkuna, warmiykichik hinaspa wasiykichikrayku peleaychik. Taytallay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Taytay usay kay vidallayta. Aleluya. Salvay almakunata, quechua rimaqkunata salvay. Kay qillqaykita sunqunman churay, taytay. Kay qillqayki yaykuchun sunqunman, wischuy llapa supay llapa mana allinta. Aleluya. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Oh Jesús, aleluya, aleluya. Gracias taytallay, gracias papallay. Alabay Tayta Diosta, alabay. Gloria, gloria, gloria. Santo, chuyam kanki, ni chuyam kanki. Hatun Diosmi kanki, papay. Entiendechiway qillqaykita. Yanapaway taytay. Wischuy mana allinta. Aleluya, aleluya. Gracias taytallay. Gracias. Tiyachaykuychik. Amén. Tiyachaykuychik. Tayta Diostam yupaychasun chay sitioykipi. Amén. Aleluya. Ñuqam qamkunata napaykunkichik, saludaykichik llapaykichikta. Amén. Visitakunatapas. Amén. Saludaykuni llapaykichikta. Gloria a Dios. Aleluya. Kay pasajepi ñañaykuna. Gloria al Señor. Willakamuchkan huk Tayta Diospa siervon Nehemías sutiyuqmanta. Kay Nehemías karqa Tayta Diospa wawan. Haykam kankichik Tayta Diospa wawan? Tayta Diospa wawan kaspaqa ñuqanchik confiakunanchik Tayta Diospi. Hinaspa kuyananchik wasinchikta, kuyananchik llaqtanchikta, kuyananchik wawanchikkunata, ayllunchikta kuyananchik. Kay Nehemías kuyarqa llumpayta ayllunta, pero payqa kachkarqa runapa llaqtanpi. Amén. Aleluya. Runapa llaqtan. Aleluya. Pay karqa, gloria al Señor. Waka wak llaqta sutin karqa. Aleluya. Imaskunachallan qunqaruni Susa, Nehemías, amén, Susa. Amén, Susa llaqta sutiyuqpi, amén. Chaypi karqa, gloria a Jesús, pay rey Susa nisqanpim pay llamkarqa Nehemías. Imatam ruwarqa? Paysi apaq vinota, hinaspas pay sirviq reyta, munasqanta, reypa munasqanta ruwaq, kasukuq runa kaspa. Chaynalla llamkachkaptin chayamusqa huk noticia. Imam karqa chay noticia? Yaw, llaqtaykitaqa lliwñam tuñirichinku. Llaqtaykitaqa ñaña apakunqaku enemigokuna. Waka waka llaqtakuna, aleluya, munachkan llaqtaykiman yaykuyta, allpayki apakuyta munan. Chay murallakuna pirqapas ñam tuñisqaña. Nispas manañam kanchu pipas llakipayakuq chay llaqtapaq. Manam pipas defiendeqpaq kanchu, manañam. Sapallanñam kachkan chay asllaña runakuna quedasqan. Chay llaqtapim karqa Diosninchikpa llaqtan, pero paykuna huchapakusqanrayku, aleluya, sapallanku enemigupa makinpi karqaku. Pero kay Nehemías, Karu llaqtapi kachkaspapas nirqa, chayasaqmi ñuqa. Rirusaqmi Tayta Diosta mañakuyta qallaykurqa. Chaymi ñuqanchik imapas sunqunchikpi kanqa, Tayta Diospa, Tayta Diosta mañakunanchik. Aleluya, imatam qam mañakuchkanki? Huk llaqtapaqchu mañakuchkanki? Tayta Diosta mañakunayki. Aleluya, llaqtaykichu kachkan mana kanchu, mana kanchu michiq. Kaypi karqa ni michiqpas pipas karqachu willakunanpaq ni mañakunankupaq. Kachkarqa paykuna tutayaypi hina. Pero Nehemías kachkarqa Tayta Dioswan comunión. Pay, pay kachkarqa huk instrumento poderoso. Ñañaykuna, amén. Instrumento poderoso. Qam kachkankichu instrumento poderoso. Kanayki instrumento poderoso. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Pay karqa instrumento, Tayta Dios instrumento. Para Tayta makinpi kaspaqa ñuqanchik kanchik kuyapayakuqmi. Tayta Diospa makinpi kaspaqa ñuqanchik mañakunchik almakuna salvakunanpaq. Paypa makinpi kaspaqa mana ñuqanchik hawkallachu kanchik. Paypa makinpi kaspaqa ñuqanchik munanchik, aleluya, ayllunchikkuna allin kawsananta. Kaypi Nehemías, gloria al Señor, chaynaña sasachakuypi llaqtamasin kasqanta, aleluya, karqa llaki llakillaña, llaki llakilla kachkaptinsi, aleluya, rey, patronnin, nirqa imam pasasunki Nehemías, willakuyta qallaykurqa, hinaspa mañakurqa Tayta Diosta, gracian Tayta Dios qunanpaq, chay reynin, chay patronnin llaqtanman, aleluya, rinanpaq, sunqunta tukananpaq, gloria a Dios, chaynalla kachkaptin willakurqa, llaqtaymi kachkan tuñisqa, llaqtaymi kachkan peligropi, asllam aylluy quedaramun, wañuchinanpaq kachkan kay runakuna, manachu riruyman nirqa, riruymanchu yanapaq, riruymanchu yanapaq nirqa. Chaynam Tayta Dioswankuna yanapayta munan. Llaqtamasinchikta yanapananchik, ayllunchikkunata yanapananchik. Imapim yanapasun mañakuspa. Imapim yanapasun, aleluya, ñuqanchik yanapasun orakuspa. Yanapayta munani. Imatataq munanki? Cartata quway nirqa. Cartata quwaptiykiqa chayasaqmi. Mana chiki munanqakuchu wakinkuna chayanayta, cartawanqa autoridadwan cartata ruwaruwaptiykiqa chayasaqmi. Hinaspapas chay llaqtaman chayachkaptiy, amén, quwachunku maderata, quwachunku materialkunata pirqanaypaq, muruta uqarichinaypaq nirqa. Gloria a Dios, aleluya. Hinaptin rey nirqa, arí, qusqaykim, yanapasqaykim. Papelta qurqa yanapananpaq, chay chayaykurqa ñañaykuna. Obra ruwaq. Imatataq ruwarqa Nehemías? Primeramente mañakurqa yanapananpaq. Imatapas ruwayta munaspaqa mañakunanchik Tayta Diosta. Mañakunaykin Tayta Diosta. Qam obrata ruwayta munanki, mañakuy Tayta Diosta. Aleluya, damakuna mañakuychik Tayta Diosman. Jovenkuna mañakuychik, imam sunquykipi? Imam sunquykipi? Mañakuy. Taytay kusikuyta quway, taytay kuyakuyta quway. Manam rabiay rabiaqa pitapas ganankichu. Imaynam gananki kuyakuywan. Imaynam gananki, amén, Tayta Diospa qillqanwan. Principalmente mañakuspayki. Tayta Diosta ninayki, taytay. Aleluya. Kay sunquyman churamuy kuyakuyta, llakipayakuyta. Nehemiaspi karqa llumpay kuyapakuy llaqtanpaq, llumpay llakipayaq llaqtanpaq. A veces ñuqanchik mana kanchu llumpay kuyapayaq llaqtanchikpaq ni ayllunchikpaq. Paypa ayllun kachkarqa Nehemi waka Jerusalén llaqtapi. Chayman riruspanmi ñañaykuna obrata ruwarqa. Gloria a Jesús, aleluya. Amén. Pero karqataqmi enemigokuna. Imataq chay, aleluya, muru karqa? Murum karqa, perqa. Corralta riqsinkichikchu? Imam chay sutin chay perqami kaw? Perqaw? Perqasqa ninku. Kaq punkuta churanchik. Perqasqa chayna kanankamapas chayna Jerusalén. Perqasqa, punkuyuq. Mana ima llaqtapas chayna kanchu. Kay Lima llaqta, llaqtanchikpas campopi, yaykunpipas, lluqsinpipas, pero wak llaqtapiqa mana. Perqasqa yuyu nación perqasqa. Muruwan kayna perqasqa. Yaykuspapas papelwan yaykunkiqa ma facillachu. Extranjerokuna allin papel ruwasqa yaykunku. Llaqta paykunaqa llumpaytam llaqtanta kuyan. Kunan kachkanku guerrapi. Guerrapi kachkan Jerusalén. Gloria a Jesús. Pero murun kachkan paykunapa. Pero kunanqa murukunapas manañam chay qipa tiempo hinañachu. Kunanqa maymantam guerra hamun? Del aire. Misiles, por aviones, guerra. Chay tiempokuna mana karqachu avión. Chaypi caballowan, flechawan rirqaku. Pero chay yaykuyta munaspaqa hawanta, hawanta yaykuqku. Pero paykuna allin organizasqa karqa. Paykuna churaq huk murupi hukta, huk murupi, chaymi kaypi mana enemigokuna yaykunanpaq, aleluya, Nehemías organizarqa. Amén. Qamkunam kaypi nichkan. Chaymi murallapa qipanpi tuñisqa lawninkunapi hinaspa manaraq pirqa ancha atarichisqa lawkunapim runakunata ayllun ayllun churarqani espadantakama, lanzantikama hinaspa flechantikama, flechantinkama. Porque ña enemigo hamuchkarqaña. Hinapapas karqa huk Sanbalat Tobías sutiyuq. Piña piña karqa. Satanasqa rabianmi obranta ruwaptinchik. Yaw, piñakurqa. Ima kaykuna mana valiqkuna, debiluchos nirqa. Los débiles judíos, castellanopi. Chayna ñuqanchiktapas niwanchik runakuna, ima kaykuna, debiluchos. Kaytaqa haytasun, imatapas ruwasun. Man paykuna yachanchu defiendikuyta niwanchik. Pero Diosninchikmi ñuqanchikwan kachkan. Mana ñuqanchik atiptinchikpas, Tayta Diosmi defiendewanchik. Kunankamapas Tayta Diospa llaqtantaqa runakunam humillanku. Amén, humillanku ñañaykuna. Gloria a Dios. Hermanitos, nispa nin. Hermanito, maninchu hermanos, hermano fulano, hermana fulanninchu, hermanitos. Ya, imaynallan kanki, ja, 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 burlakusunki. Pero chaymi necesitanki Chuya Espirituta. Aleluya, autoridad Tayta Dios qusunaykipaq. Autoridad Tayta Dios qusunaykipaq. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Hinaptinsi kay Tobías ya avanzarqakuña. Hinaspa nirqa, imatam qamkuna ruwankichik? Qamkunaqa rebelakuchkankichikmi. Imam chay sutin? Estorbo. Imam chay sutin? Aleluya. Envidia. Hamurqa chay runakunaman. Payqa, pero Nehemiasqa manam kasurqachu. Pero llaqta manchakurqa. Llumpayta, hamkayllañam sipiwananchikpaq. Paykuna nirqa, sipisunmi kay llaqtata. Kay llaqtaqa manam kanmanchu. Ñuqanchikpam kay llaqta. Kay runakunaqa sipisun llapanta nirqa. Pero Nehemías yanaparqa chay llaqtata. Hinaspa, gloria a Dios, taytanchikpi makinpi churakurqa. Chaymi ñañaykuna, qamkuna yachanaykichik kay Nehemiasta leeychik imayna kasqanta. Imayna qallarirqa chay qallariyninpi. Imatam ñuqanchik ruwananchik sasachakuy hamuptin. Imatam ruwananchik Nehemías hina. Imatam ruwarqa Nehemías? Mañakuyta qallaykurqa, qapariyta qallaykurqa. Taytay, aleluya, papallay Diosllay. Gloria kachun taytanchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Tayta Diosta. Gloria a Jesucristo. Qayakunanchik. Pay qayakurqa. Tayta Dios qayaykuptin imata qurqa valentiata. Ama mawla kananpaq. Ama mawla, sino pay karqa valiente. Yachachkarqa pay sasachakuy hamusqanta, pero payqa karqa valiente. Payqa karqa alli runa, gloria al Señor. Yanapakuq runa, kuyapayakuq runa. Chayna runataqa Tayta Dios respaldanmi ñañaykuna. Mañakuq qarita, mañakuq warmita, llaqta kuyapayaq warmita, qarita, iglesiata, Tayta Dios respaldanmi. Tayta Dios uyarinmi mañakusqanchikta. Chaymi Tayta Dios munan ñuqanchik Tayta Diosta riqsinanchikta. Haykam riqsinkichik Tayta Diosta? Tayta Diosqa hatunmi. Tayta Diosqa visitamuwanchikmi. Imaynam kaypi kachkan Tayta Diosninchik. Kaypi muyuchkan, kaypim qawawachkanchik. Payqa hatunmi ñañaykuna. Aleluya. Payqa kuyawanchikmi ñuqanchikta. Payqa munan imaynam karqa kay Nehemías runa, chayna ñuqanchik hatarinanchikta munan. Kuyapayaspa llaqtamasinchikta. Hinaspapas paywan kuska. Castellanopim nin unidos en comunión, armonía, armonía huklla. Manam sayapakuchwanchu maymanpas. Ñuqanchikqa ruwananchik Tayta Diospa nisqanta. Ñuqanchikqa ruwananchik Tayta Diospa nisqanta. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Alabay Tayta Diosta. Yachayyuninchik kawsanmi. Ñuqanchik rimapayananchik llaqta masinchikta ñañallaykuna. Manam hawkalla kachwanchu. Llaqta masinchikmi waqachkanku. Wakinkunam hospitalpi cancerwan ña wañunan patapiña. Tayta Diospa qillqan wikchupakusqanrayku. Kachkan llakisqa. Qamñataqmi kusisqa kachkanki. Tayta Diospa makinpi kasqaykirayku. Qamqa kachkanki kusisqa. Gloria a Jesús. Manañam kanñachu chay tiempo imaynam karqanki wañuymanña. Mana niñachu kawsayta. Sasa sasam kay mundo. Mana ñuqanchik chaynañachu kanchik. Ñuqanchikqa Tayta Diospa makinpi kusisqa kachkanchik. Gloria a Dios. Hinaspapas yanapaqninchik kanmi. Pim yanapawanchik, Cristunchik yanapawanchik. Hinaspapas Tayta Dios uqarin liderkunata. Uqarin liderkunata yanapananpaq. Caballerokunapa kan lidernin. Damakunapapas kan lidernin. Jovenkunapapas lidernin kan. Imapaqmi churan Tayta Dios llaqtan yanapananpaq. Amén. Sichu qam kanki líder, yanapanayki. Tayta Diosta mañakunayki, yachay qusunaykipaq. Tayta Diosta yanapanayki, aleluya, paypa voluntadninta ruwanaykita, ruwanaykipaq. Manam ñuqanchik munasqanchiktachu ruwasun, munasqanchikta ruwaspaqa manam Tayta Diospa voluntadninpichu kachkanchik. Paypa nisqanman hina ruwaspanchikmi paypa voluntadninpi kachkanchik. Gloria kachun. Kay Nehemías karqa Tayta Diospa voluntadninpi. Paypa munasqanta. Munarqachu Tayta Dios chay llaqta salvakunanta? Arí, munarqa. Icha pay munarqachu wañuchinanta llaqtanta? Mana. Tayta Diosqa mana munanchu saqra wañuchiwananchikta, espiritualmente wañuchiwananchikta. Satanás mana, Satanasqa wañuchiwananchikpaqmi kachkan. Taytanchikñataqmi defiendiwachkanchik. Papanchikñataqmi, Diosninchikñataqmi, ñuqanchikwan ñañaykuna, turaykuna. Pero ñuqanchikqa confiakunanchik Tayta Dios hinaspam ruwananchik. Manam orakuylla orakuyllachu, uyariykayta. Manam orakuylla orakuyllachu. Manam orakuylla orakuyllachu. Orakusaq, tiyakusaq, mana. Orakuspaqa obrata ruwanayki. Orakuspaqa puririnayki. Orakuspaqa almata gananayki. Rikurankichu imayna Nehemías kasqanta? Manam orakuspachu quedarqa, sino nirqa mañakusaq, kutisaqmi, risaqmi llaqtayman, ruwasaqmi, enemigopas kachun, pero ñuqaqa vencisaqmi. Ari enemigokunata rikamurqa, ama ruwaychu nispa. Kay ruwa imatam kaykuna ruwan? Huk atuqpas pasaruspa tuñichinqa nir, burlakurqa llumpayta, pero payqa nirqa ama manchakuychikchu. Diosninchikmi ñuqanchikwan. Hinalla rimachunku, hinalla imatapas rimachunku. Ñuqanchikqa ñawpaqmanmi risunchik. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria kachun. Kay ñuqanchikpa obranchik, Movimiento Misionero Mundial, ñuqanchik kanchik huk llaqta, doctrinayuq, kanchik yachachi, yacha, palabraman hina yachachiq kanchik. Mana ñuqanchikqa runapa nisqantachu ruwanchik, pero kanmi achkallaña conciliokuna, hawan runata, iñin runata, pero mana iñinkuchu Diosninchikta. Aswan engañachkanku runakuna, Bibliawan, ¿ah? Bibliawanmi engañachkanku achkallaña. Bibliawan hapiykuspanmi aychanpi apachkanku. Aleluya, miski simillañam rimachkanku. Pero paykunaqa kachkan huchapi, rebeldiapi, Tayta Dioswan. Vidanmi sutiriqsiylla mana allinchu. Vidan fracasopi kachkan. Ñuqanchikqa kachkanchik hatun victoriapi. Tayta Diospa makinpim kachkanchik. Gloria, aleluya. Chaymi ñañaykuna kay ñuqanchik orakunanchik imaynam Nehemías uqarirqa muruta, chayna ñuqanchik uqarinanchik oracionta. Imaynam kunan punchaw qamkuna mañakurqankichik, gloria a Dios. Hinaspa qamkuna, aleluya, vidaykichikpaq, llaqtaykichikpaq mañakurqankichik, chaynam qamkuna muruta uqarirunkichik, ama saqra yaykumunanpaq, vidaykiman ama saqra yaykumunanpaq, aylluykiman ama saqra yaykumunanpaq. Gloria a Dios. Amén. Chaymi respaldo, chaymi muro. Aleluya. Chayta ruwarqaku llaqta. Hinaspapas llaqtaqa huk sunqulla karqa Nehemiaswan. Enemigokuna hamurqa, aleluya, paykunaqa Nehemiaswan karqa. Nisqanta kasukurqa. Chayna ñuqanchikpas kay tukuy wata kuska rinanchik. Armoniapi rinanchik, huk sunqulla rinanchik, Tayta Diospi suyananchik, Tayta Dios usanqan vidaykita. Aleluya, makinpi churakuptiykiqa, usanqan vidaykita. Aleluya, qayna wata mana ganarqankichu almallatapas, kunan wataqa rimapayanaykin, kunan wataqa mañakunaykin, kunan wataqa rikusunmi Tayta Diospa glorianta. Aleluya, jovenkunapi, damakunapi, caballerokunapi, rikusunmi ñañaykuna. Imata munan Tayta Dios? Muralla uqarinanchikta. Imam chay muralla? Oración. Mañakuy, mañakuy. Aleluya. Hinaspa mañakuspam hatarinanchik, puririnanchik, vecinaman, vecinuman. Uyarichkankichikmi, aw? Alabay Tayta Diosta, alabay. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun. Chaymi ñuqanchiktaqa manam pipas hamunmanchu hinaspa niwachwanchu ama orakuychu nispa. Chaytaqa ñuqanchikmi decidikunanchik. Manam pipas qamta nisun, aunque nisunkiman ama orakuychu, ama predicaychu, pero qam valiente kanayki, hinalla predicanayki, hinalla rimanayki. Gloria a Dios, aleluya. Hinalla, hinalla. Fuerzata hapinayki, Tayta Diospa yanapakuyninwan. Valiente kanayki. Amén. Castellanopi nisqan hina, con convicción. Amén. Yachanaykim, manam sapallaykichu kachkanki. Tayta Diosmi kachkan. Gloria a Jesús, aleluya. Amén. Chaymi ñuqanchik yachananchik. Aleluya. Uyarichkankichu? Uyarichkankichu, hermano Marcelo? Alabay Tayta Dios, alabay, alabay. Makiykita uqariy, makiykita uqariy. Ari wakinkuna saykusqa kachkanku. Gloria a Jesús. Ñam tukurusunña, ñam usyarusunña. Gloria a Jesús. Amén. Uyariychik kayta. Tayta Diospam. Gloria a Jesús. Paypa voluntadninta ñuqanchik maskananchik. Maypim yachanchik paypa voluntadninpi kawsasqanchikta? Mañakuptinchik, payman asuykuptinchikmi, pay yachachiwanchik ima pay munasqanta. Si ñuqanchik kawsasunchik paypa voluntadninpi kasukuspa, kanqam llumpa llumpay saminchay vidanchikpaq. Kanqapunim saminchay ñañaykuna. Entonces imatam ruwananchik? Nisqanta uyarinanchik. Hatarinanchik, amén, uraykukuspa ruwanaykiman rinayki. Amén. Hinaspayki wawaykipi piensanayki. Yachanayki saqra. Juan 10:10. Imamanmi hamurqa saqra? Wañuchiq, tuñichiq. Mana allinkuna ruwaqmi chayamurqa Satanás. Pero Cristonchikñataqmi hamurqa uqarinanpaq. Hamurqa vidanchik allinchananpaq, allinman apawananchikpaq, allin yachayta quwananchikpaq. Chaymi Cristonchikta graciasta qunanchik sapa punchaw. Aleluya, chaymi payman hapipakunanchik ñañaykuna. Diosninchikqa kawsanmi, Diosninchikqa chiqapmi, payqa kawsanmi ñañaykuna. Amén. Kay Nehemías karqa llumpay, llumpay Tayta Dios kuyakuq, llumpa llumpay sumaq sunqu karqa Nehemías. Chay waqakurqa llaqtanrayku. Tayta Diospas llakipayaykurqa. Sichu qam kuyanki, aleluya, llaqtamasinchikkunata mañakunki, preparakunki. Haykataq preparakuchkankichik llaqtakunaman rinaykichikpaq? Haykam preparakuchkankichik? Preparakuqkunaqa a tiempo completom llamkanan obrapi. Amén. Manam rinachu, manam risaqchu domingo o domingollampi, miércolespiqa manam, sabadonpiqa manam, juevesllampi, martes mana. Obrataqa ruwana chay barrioykipi, aswan predicadorkuna responsable kanan. Oportunidadta qun Tayta Dios obrerokunaman, pero mana allintachu ruwaptinqa Tayta Dios imata ruwanja? Asurichinqa. Pierdenqa bendicionta. Manam pierdewaqchu. Aswan ganakuy bendicionta. Aswan ganakuy. Tayta Diosta mañakuy. Kuyapayay chay llaqtata. Kuyapayay chay runata, chay warmita. Aleluya, mañakuy paypaq, rimapayay payta. Parlapayay, gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Jesús. Así que ñañaykuna, yachananchikmi pi ñuqanchikwan kasqanta. Amén. Pim kachkan ñuqanchikwan? Jesucristo. Kachkanchu? Alabayari. Gloria a Dios ni. Taytay qam kawsanki ni. Hatun Dios. Aleluya. Sichu mana paywan kasunchu, Satanasmi yaykumunqa. Satanás yaykumunqa wasiykiman, hina sunquykimanraq. Principal sunquykiman. Yaykuruspaqa, aleluya. Manañam kanqañachu kuyakuy. Manañam kanqañachu hawkayay. Rabiallañam sunquykiman hamunqa. Mal pensamientollañam hamunqa sunquykiman. Amén. Nisunki valenkichu imapaqpas. Qamqa manam valenkichu. Qamqa manam salvochu kanki. Imakunata nisunki sunquykipi saqra mana allin. Pero Tayta Diosqa kuyasunkim. Tayta Diosqa uqarisunkim. Tayta Diosqa llakipayasunki. Tayta Diosqa, aleluya, hatun obratam ruwanqa vidaykipi. Iñinkichu? Chaytam iñinayki. Chaytam iñinayki. Taytay qamqa hatun obratam vidaypi ruwanki. Palabraykipim nin, castellanupi nin, Dios tiene un propósito para mí. Imaninanmantam nin, Tayta Diosmi kan vidaywan ima ruwanan. Paymi ruwanja, manam kikiykichu. Paymi hatun obrata ruwanja. Imaynam kunankama ruwarun vidaykipi hatun obrata, chaynam Tayta Dios hinalla ruwanja hatun obrata. Gloria al Señor, amén. Así que ñañallaykuna, amayari, aleluya, revelakusunchu Tayta Diospa palabranmanta. Tayta Diosman quwasun atiyta. Tayta Diosmi quwasun atiyta. Dios te va a dar poder. Tayta Dios qusunki atiyta. Imarayku? Qam kuyasqaykirayku. Presencianta maskasqaykirayku. Presencianta maskay. Oracionpi. Ni papay, necesitani presenciaykita. Quway presenciaykita. Taytay llakipayaway. Taytay llakisqam rikukuni. Jesusllay pampachaykuway. Rumi sunqu kasqayta pampachaykuway. Salvaykuway. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Chaymi sasachakuy kachkaptinpas. Gloria al Señor. Ña peligropiña kachkaspa kay Jeremías, aleluya, ayllukunata, aleluya, churarqa. Kaynataq, kaypi haykataq kachkan, amén, aylluyuq kachkan kaypi, por ejemplo, kachkan Javier Salazar esposanwan. Qam Javier Salazar esposaykiwan aylluykikunawan kaypim defiendinki. Quykurqa flechata, espadata. Listo kana, kana, chaypis paykuna cuidaq chay murukunata. Manas paykunaqa ni pachantapas urqukuqkuchu. Dejaykuq bañakunallankupaq. Cambiakuna chaymanta kamikuq pachantin puñuqku. Cuidaqku muruta, llaqtanta. Chayna ñuqanchikpas cuidananchik almanchikta. Cuidananchik almanchikta. Gloria a Jesús. Imaynaraq karqa chay liderazgo. Imaynaraq karqa llumpay kuyakuy. Paykunaqa ni wasinmanpas rirqachu. Quizás chaypi yanukurqaku. Chaypi imayna yantawan yanukurqaku. Amén. Imaynapas. Qamkuna ninkichik Israelpi chay igualan Perú hina. Imaynam kay Perú llaqtapi kan puyñu, llanta, paykunapas kanmi puyñu llaqta. Ñuqa rirqani Israel, chay wakcha runakunaman yaykuykuptiy karqa paykunapa puyñu, llantan. Amén. Chaypi allpa kallanawan ruwanku kanchata, cebadata, trigota. Cierto, chaynam. Israelpi kan achka achka cebada. Suma sumaqmi tantanpas, cebada tanta, trigo tanta. Gloria a Dios. Entonces paykuna chay kuchumpi, huk ayllu kuchumpi, tukuy murupi, espada wakin oficialkunataqsi mas karupiraq trompetawan. Imapaq? Chayna urqu patachan yaykuspa, ima enemigo hamtinpas trompetanta tocaqku. May trompeta tocamta qamkunapas listo kanaykichik nispa. Suma sumaqta Nehemías organizarqa. Ñuqanchik chay trompeta símbolo de alerta. Ñuqanchik Cristonchik hamunqaña trompeta tocanja. Listoñachu? Si kunachallan tocaramunman trompeta, haykam listoña kachkankichik. Haykam listoña kachkankichik. Trompetaqa tocamunqa. Hamunqam chay tiempo, ñañallay. Imatataq ninki Tayta Diosta? A ver, imata ruwarqanki Abel Chávez? Ha? Ima obrayki, ima obrata ruwar, hayka joven hamuq, hayka jovenman predicarunki, hayka joventaña aparamunki caminoman. Aleluya. Qam, hermanito Saúl, imatam ruwaruchkanki obrapaq? Hayka joventañam, hayka matrimoniota aparamunkiña. Cada uno, Andrés, qampas. Saúl, nichkanki, qampas. Llapaykichik, llapaykichik. Gloria a Dios, mana bromachu ñañaykuna. Amén. Chihame, gloria a Dios. Kay obra ruwananchik. Wakinkuna hamunku munasqan tiempo. Chaymi qamkuna liderkuna ninaykichik. Sichu mana hamunkichikchu kimsa, al menos domingo, día del Señor, van bautizan. Chaymi liderkuna, amén, tienen que qillqanan. Pim hamuchkan, pim faltakuchkan. Chaymi trabajo. Si ñuqa líder kani, hamurachu, imaynacha, manam chaynaq kanmanchu líder. Manam chaynaq kanmanchu. Líderqa ninqa, mana hamurankichu, imam pasasurqanki. Mañakusun, mañakusun, gloria a Dios, aleluya. Guerrapim kachkanchik, guerrapim kachkanchik. Maskasun Tayta Diosta, mastaraq, mastaraq. Gloria a Jesús, aleluya. Amén. Lucy, imam sutiyki qampa niña? Pastor Cecilio Fuanchu kachkanki qam? Yachachkan, quechuata entiendechkanki? Amén, qué linda. Imam sutiyki? Nelly, ¿no? La Nelicita. Pastor Cecilio Fuan Nelly. Beckerpa ñañan, amén. Haykan kusikunkichik. Gloria a Dios. Chaymi ñuqanchik kachkanchik. Tayta Diospa llaqtan. Seguro kachkanchik. Seguro kachkanchik. Sichu qam huchaykimanta wanarukunkiña, seguro kachkanki. Ima ruwanayki? Ima ruwanayki? Nehemías hina mañakunayki, almakunata apamunayki, defiendinayki, yanapanayki, yanapanayki, kay obrata yanapanayki. Gloria a Jesús. Pero wakinkunam kay llaqtapina, amén, katakatan. Apas manapas atisaqchu, manam ñuqa rimayta yachanichu, quechuallata, chay quechuapimi rimananchik, chaymi quechuata yachanchik. Amén. Chaypaqmi Tayta Dios quechuapi nasichiwarqanchik. Obran ruwananchikpaq. Tayta Dios manam sayapakunchu pimanpas. Paypaqa igualchallam quechua rimaq, castellano rimaq, imayna rimaqkuna, hebreo, griego, chaykuna, igualchallam. Aman chaymi qam complejado kawaqchu. Complejada, ay, pipas manam munanichu yachananta quechua rimasqayta. Ama yachachunchu pipas quechua rimasqayta. Aswan yachachunku quechua rimasqaykita. Qam valinki demasiado, valinki quechua rimasqaykirayku. Haykam yachayta munanku quechuata. Ñuqa yacharamuni, nacionkunaman rispay, ñuqa nini, ñuqaqa quechuatan rimani. Hinaspa saludani quechuapi. Llapallan runakuna admirakunku, imayna miskim chay kasqa chay idioma. Suma sumaq idioma quechua. Imayna qam pinqakunki. Wakinkuna, ma munanichu quechuata pasakusaq castellanoman. Castellano muyuykachachkanku. Pero qamqa allinmi kachkan kay quechuapi obrata ruwayta faltasun. Aleluya, uqarikuy. Uqarikuy ñañallay. Amén. Chaymi paykuna wakinkuna katakatarqa. Aleluya. Ancha riqsisqa runakunatam ñuqa rimapayarqani. Ancha riqsisqa oficialkunaya karqa. Amén. Autoridadkuna karqa. Nirqa, ama paykunata manchakuychikchu. Pita? Chay enemigokunata. Wañuchiqninkunata. Ama manchakuychikchu. Ñuqapas niykichik, ama manchakusunchu imatapas. Ima prueba, ima llaki, ima hamuptinpas, Diosninchikmi ñuqanchikwan. Tayta Diosmi ñuqanchikwan. Ama chiriyaychu. Chiriyaqkunataqa ñam Satanás atacarunña. Chiriyaqkunataqa ñam Satanás hapirunña brazonpi. Hinas kachariyta munanñachu. Mana munanku wasinman hamuyta atinkuñachu, atinkuñachu. Imanasqa? Descuido hamurun vidanman. Amam descuidakunaykichu. Fuerten kanayki, vencinayki, valienten qam kanayki. Gloria al Señor mapun paykunataqa manchakuychikchu. Diosninchikpa ancha atiyniyuq kasqanta yuyanaykichik. Diosninchikqa ancha atiyniyuq. Llumpay atiyniyuq. Yachachkankichu? Imam problemayki qampa? Ama manchakuychu chay problemata. Diosninchikqa hatunmi. Llumpay atiyniyuqmi. Aleluya. Chayrayku, chaynaqa aylluykichikrayku peleaychik. Piwanmi peleananchik? Saqrawan aychaykiwanpas. Aychayki puñuywan aysasunki. Aychayki munanqachu mañakunaykita. Aychaykiqa tiyakuyta, pasyakuyta munanqa aychaykiqa. Espíritu munan altarman riyta. Espíritu munan Tayta Dios maskayta. Chaymi guerra. Kay aychawan, espirituwan. Gloria a Dios, aleluya. Aychawan, espirituwan. Pi masyanqa, espíritu masyanan. Espíritu kay aychanchiktapas sujetanqa, sujetanan. Gloria a Dios. Pi maskan, pi masyan vidaykipi. Aychaykichu, espirituykichu. Espíritu huklla. Pi masyan, Espíritu Santo. Haykam ninkichik. Gloria a Dios, aleluya. Payman kachun gloria. Payman kachun alabanza. Gloria a Jesús. Amén. Chaymi ñuqanchik yachananchik. Chiqapuni taytanchik hatun kasqanta. Qamkuna peleaychik aylluykichikpaq, wasiykichikrayku, wawaykichikrayku. Mañakunayki wawaykipaq, aylluykipaq, peleanayki saqrawan, consagrakunayki vidaykirayku, almaykirayku. Aleluya. Caballerokuna kachkan, amén. Batallapi. Pero Tayta Dios munan atiyniyuq kanaykichikta. Amén. Tayta Diosqa sapa punchawmi rimapayawanchik ñañaykuna. Sapa punchaw. Chaymi ñuqanchik, amén, Bibliata ñawinchananchik. Haykam ñawinchachkankichik Bibliata? Sapa punchaw ñawinchay, ñawinchay. Gloria a Jesús, amén. Chay Bibliaqa ñuqanchikta allintam takyachiwasun. Yachanchikmi saqra enemigunchik kasqanta. Amén. Enemigo acérrimo, Tayta Diospa enemigon, Tayta Diospa llaqtanpa enemigon, gloria a Dios. Pero ñuqanchikwanmi kachkan Dios. Hatun atiyniyuq. Payqa hatun atiyniyuq. Payqa yanapawasunmi. Unquchkankichu, paymi sanuyachisunki. Huchallaykimanta wanakunayki. Qampas kachkanki redes sociales ukupi, ama rebelde kaychu. Ama kutipakuychu Tayta Diosta. Payqa hatunmi. Pich kutipakunman. Pich peleanwan Tayta Dioswan. Pi peleaqa pierdenqam, fracasanqam. Chaymi ñuqanchik Tayta Dios hapipakunchik. Sayariykusunchik ñañaykuna. Sayariykusunchik. Aleluya. Peleachkankichu qam? Chiqapchu qam valientemente peleachkanki, icha faltasunkichu fuerza, faltasunkichu atiy. Oh, Taytay, Diosllay, faltawanmi ni. Manam kanchu hatun iñiyni. Yanapaykuway, Diosllay, yanapaykuway. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Oh, Jesús. Oh, aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Kuyaykim papallay, kuyaykim. Kuyaykim Diosllay, kuyaykim. Adoray Tayta Diosta, adoray. Jesusllay, hamuy vidayman. Yanapaykuway, Jesusllay, Diosllay. Qhaway wawaykunata ni. Qhaway vidayta imayna kasqayta. Rebeldía vidaypi kasqanraykum ñuqa kayna viday kachkan. Taytay, almayta salvay. Almayta salvay, Diosllay. Almayta salvay, Diosllay. Aleluya. Uqariway, Nehemiasta hina. yanapanaypaq. Qhaway taytay vidayta. Aleluya, aleluya. Oh, aleluya. Almaymi alabasunki. Almaymi alabasunki, papallay. Gloria kachun qamman. Gloria kachun qamman. Aleluya, aleluya. Mañakuy chaypi, ñañallay. Mañakuy chaypi. Ira kama riba baba. Ira lava yasaya. Ire keme rebebebe. Gracias, Señor. Gracias, Padre. Gracias. Kuyaykim taytallay. Kuyaykim Diosllay. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Oh Dios de Israel. Oh maravilloso Dios. Urrikima riba ba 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 ba. Irelebe bebe ikima riba yasaya. Santo eres, santo eres. Rey de reyes, Señor de señores. Lento para la ira, grande en misericordia. Lento para la ira, taytay, qamqa kuyapayakuqmi kanki. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta vidaymanta. Salvay almallayta ni. Salvay almallayta, papay, salvay. Quechua rimaqkunata llapallanta salvay. Qhaway taytay llapa rumi sunquta. Taytay qillqaykita uyarichkan. Pero mana munankuchu papallay. Vidanmi llumpay millay qanra yana. Aleluya. Llumpa pinqaymi taytay. Qam riqsinki imayna vidan kasqanta. Llapa iskay uyakunapa, llapa huchasapakunapa. Taytay, mana paykuna. Aleluya. Munankuchu chuya kawsayta. Paykunaqa munan huchallata. Pampachaykuy papallay. Pampachaykuway ni. Pampachaykuway. Yanapaykuway. Espíritu Santo hamuy vidayman. Quway taytay iñiyta. Manan kanchu iñiyniy ni. Quway iñiyta. Urrikima riba vayasaya. Quway iñiyta. Quway iñiyta. Aleluya. Aleluya, papallay, aleluya. Gloria kachun qamman. Gloria kachun qamman. Aleluya, aleluya, aleluya. Kuyaykim ni, kuyaykim. Yupaychaykim taytay. Yupaychaykim. Yupaychaykim. Aleluya. Yupaychayki. Kuyapaya rikullaway Dios nilla. Sinchi kuyapayakuyninki. Adora y adora. Aleluya. Adora y adora. Pullaway. Aswan, aswan, mayllaykuway taytallay. Mana allin ruwayasqaykunamanta llapa millayana huchaykunatapas limpiaykapullaway. Huchallaytam riqsikuni rurallay. Huchallayqa ñawpaqllaypi punim kachkan. Qamllamanmi huchallikurullanipaq pampachaykullaway. Huchallapim nacirqa. Niraq hucha rurallasqaymanta limpio sunqutaña ruraykapullaway musuqyaykachiway sumaq qayllaykimanta Señorlla ama maynatapas wischuykullawaychu Espirituykita ama qichuwaychu kusikachillaway uyaykita pakaykullay taytallay tukuy niraq hucha rurallasqaymanta limpio sunqutaña ruraykapullaway musuqyaykachiway sumaq qayllaykimantaqa Señorlla ama maynatapas wischuykullawaychu Espirituykita ama qichuwaychu kusikachillaway. Aleluya. Oh, Taytallay. Aleluya, Diosllay. Hatun Diosmi kanki. Kuyapakuq Diosmi kanki. Llakipayakuq. Llakipayaykuwayku, papallay. Kay millay huchaykuta chuyayaykachiwayku. Yawarniykiwan, Jesucristo de Nazaret. Yawarniykiwan limpiaykuwayku. Aleluya, supuwan hina taytay chuyayaykachiwayku. Aleluya, yuraq riti hina kanaykupaq. Hampaq taytay, llaqtaykum, llaqtaykim kaniku. Llaqtaykim kaniku taytay. Llakipayaykuwayku. Llakipayaykuway ni. Llakipayaykuway. Musuqyaykachiway. Vidayta cambiay ni. Llakipi rikukuni, unquypi rikukuni. Ira kama riba yasaya. Taytay sanuyachiy kunan. Sanuyachiypuni unquqkunata. Libertay taytay. Saqrapa watasqakuna kachkan achka. Libertay. Chay millay huchanta pampachay. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Gracias Jesús. Gracias Taytallay. Amén y amén. Gracias kachun Taytanchikman. Amén. Gloria a Jesús. Andahuaylasta mañakusunchik Lisa Romeros. Amén. Luisa María. Italia manta, Tayta Dios aminchachun. Luisa María, Tayta Dios aminchasunki. Amén. Chaymanta mañakusun qamkunapaq, Vilmapaq, Eder Arteaga. Amén. Aleluya, Celia Yachi. Amén. Tayta Dios aminchasunki. Gloria Quispe Castillo, Tayta Dios aminchasunki. Gloria. Tayta Dios aminchasunki qamta. Liz Romero, Sonia Montalvo, Sergio Cayawa, Arequipa. Haykan kusikunchik. Luisa María, Rufino Taipe, amén. Siervo Rufinito, hayka uyarinkichik chay wawata. Kunanqa siervoña, ñuqa nini wawata paypaq wawaymi, amén. Kuyayki, Pastor Rufino, amén. Hamuwayku, visitamuwayku. Amén. Reina Pérez. Hay kusikunkichik, amén. Gloria a Dios. Wawaymi paypas karu llaqtapi. Pero allinmi Tayta Dios makinpi husanwan. Amén. Luna Raimundo, Aldair Loaiza. Aldair, Tayta Dios aminchasunki. Quispe Emperatriz. Gloria a Dios. Haykan kusikunchik. Payman kachun gloria, alabanza. Amén. Ima sumaqmi Diosninchikpa punchawninpi Tayta Diospa qillqan. Amén, hermana Nazaria. Esa siervita linda, amén. Haykan kuyankichik Nazaria, esa es guerreraza, amén. Alabasun Tayta Dios, amén. Capitana, capitanan, amén. Ancianakuna capitanan. Rimapayachkankichu ancianakunata. Amén. Gloria a Dios. Mañaykukusun Lisa, makichaykita uqariykuychik. mañakuy mañakachkan, aleluya, tiempo orakunanchikpaq vidaykipaqpas. Mañakuy makichaykita uqariy. Aylluykichu unquchkan, imam pasachkan. Amén. Taytay Diosllay, qanman kachun gloria, alabanza. Oh Jesús, y requema arriba vayasaya. Oh maravilloso Dios, a ti la gloria, a ti la alabanza. Oh Cristo de la gloria. Aleluya, mañakuykim papallay. Qanmi kawsanki, qanmi hatun Dios kanki. Mañakuykim Lisa Romeros. Andahuaylasmanta, imaya vidan taytay qam yachankim. Luisa, María, Mila Italia, yanapay chay wawaykikunata, Vilma Noa, Josampaq, Eder Arteaga, ñuqaykupaqpa mañakuykiku, taytay, aleluya, chay runa Gregorio, ale mañakuykim paypaq, aleluya, taypoma, wawanpaq, hospitalpi, aleluya, qamyari, uqariykuy, yanapaykuy, aleluya, paykunata, chay aylluta, gloria a Jesús, qam riqsinkim, batallachkanku papallay, aleluya, confiakuchun qampi, taytay, allinmi qampi confiakuy, aleluya, gracias, taka, quykiku llapayku, churiyki Jesucristopa sutinpi, gracias, presenciaykimanta, alapawayku wasiykumanpas, kusisqata. Amén y amén. Tayta Diospa llaqtanmi nin amén, amén. Así que ñañaykuna, turaykuna, llaqtamasiykuna, amén. Haykam kuyapayanchik. Un abrazo para todos. Amén. Hasta pronto. Gracias. Oracionaykimanta, llapaykupaq, ñuqaykupas qamkunapaq mañakuchkaniku. Amén y amén. Pin kawsan? Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.